Tũisonga na mbee, aatĩĩi ma mũĩkĩĩo wa Katoleki nthĩ yonthe ũmũnthĩ nĩmakwatĩanĩa kũtwaĩsya mboya syĩ mwanya na kũvakwa mũu na kũvingũa ĩvinda ya Lent kana Kwaresma. Kĩeleelo kya ĩvinda yĩĩ nĩ kwĩyĩmĩa na kũvikĩa ala matetonya kũmatetheesya na ĩngĩ kwĩsyokea mo ene na kũekanĩa. Father Daniel Mwanzĩa kuma parish wa Tala kũya Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ aitongoesya misa ya kũvingũa ĩvinda ya Lent nĩwenda ene nthĩ kũekeanĩa na kũsyokeanĩa. Boniface. Father Daniel aivingũa misa ya kwambĩĩa ĩlungu ya mĩthenya 40 ya kũvoya menda ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmevetana na maũtanu kana mawendi ma nthĩ ĩno na kũtũmĩa kyoo kĩnini kĩla menakyo kũtetheesya ala mate na kĩndũ. Siku zetu ni chache, kama vile kipindi hiki ni siku 40, vivyo hivyo na sisi wenyewe katika maisha yetu hapa duniani, siku zetu ni chache. Tusitawaliwe na tamaa za dunia hii, tukakosa kufahamu ya kwamba tutaondoka. Tutapakwa majivu kutukumbusha ya kwamba sisi ni mawe na ni majivu, na kwamba tutarudia kuwa udongo. Vate mĩtũlyo kana kũlasimĩthya maũndũ, na ĩngĩ kũekeanĩa katĩ wa ene nthĩ na kwĩsyokea mo ene kwa ene. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tusiishi kwa kifua, lakini tuishi kwa thamani ya kiroho, kwa unyenyekevu, kwa utu bora, kwa maisha yanayopendeza kwa jamii na kwa Mwenyezi Mungu. Mahali ambapo tumekoseana, tuombe msamaha. Mahali ambapo tumekosea Mungu wetu, tujikute wenyewe na kuomba Mwenyezi Mungu atusamehe, kwa sababu yeye ni mwingi wa huruma na rehema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa huruma. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, eendekethya vata wa kwĩthĩwa na mũuo, o ta ũu nĩwendaa ene nthĩ kũeka ũsumbĩkwa nĩ maũndũ kĩvathũkany'o na kũlũlũmĩĩlya mũno mboya na wĩkwatyo nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Tunapofunga tunaonyesha miili yetu ya kwamba haina nguvu kuliko roho. Roho ina nguvu kuliko miili yetu. Ijapokuwa mara kwa mara tamaa ya mwili inatuingiza katika uovu na dhambi, lakini katika njia ya kufunga tunaonyesha miili yetu ya kwamba chakula Mwenyezi Mungu na kufanya toba na kuomba msamaha wa Mwenyezi Mungu. Mũtongoi TV, kuma Tala, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya.